matagi i liu o vaa, o faalavelave ua sao pea lava, o le aso ma lona gagana, pei o le lou ma lona fuata, se ai o uta, ea le pogai, o nei mau mea ua tutupu mai, ae ui i lea ou te onosai seia peletai. O le amataga o lenei mafutaga, na ui ala malamalama, e masani le Kerisiano i ana tu e faaleagaga. Na sau le tali, se i ai se aso, ae tatou nofo ma taufai tatalo. E pule le Atua i le taimi o lona finagalo. Auē o le alofa ua sili lea, nai lo le auro ma le tele o mea. O lo o soifua le faamasino i o tatou tagata lilo, o ia lea na te tofia o e toalua ina ia faatasia lona finagalo ia o galue ma le fiafia. Ia, faatalofa atu lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i tafa e fia o Samoa, e oo lava ia i latou o lo o faapena ona maua mai le tatou polokalame o le Moli o le Ava i atunuu i fafo. Talofa atu i le suafa faapelepele o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola o Keriso Iesu, lo tatou Tupu, lo tatou Mataisili, lo tatou Mataialofa, lo tatou Leoleo Mamoe Lelei. Viia le Atua i lenei afiafi, faatalofa atu le tatou polokalame e mai le Lata Studio i Savalalo nei, ia viia le Atua. Tai foi lana auauna aemaise ai foi o le lagolagosua malosi i le tatou polokalame e faafeiloai atu ai i lenei afiafi. Malo le galulue, malo foi le fai o le faiva, malo le fitaituga i tiute ma faiva o lenei foi vaiaso, aemaise o le aso mulimuli o lenei vaiaso e viia ai le Atua. Malo tatalo mai, ia viia le Alii. Afiafi manuia ua tapena e lo tatou Matai, aua foi se upu faalaeiau mai le Afioga a le Atua, to matauina lou soifua auauna ma lou ola ofoina atu. Talofa atu foi i lana auauna ia Pastor Mike ma le Global Kingdom TV Channel, ia ma le ofisa mamalu, ia talitonu o lo o agalelei le Atua i lena itu o le vai i faiva ma tiute ma le valaau a le Atua. Talofa atu le tatou polokalame i uo ma paaga o lo o mulimulitaia le tatou moli o le ava i lea vaiaso ma lea vaiaso. Talitonu o lo o avea ma faamanuiaga le upu a le Atua i lou ola faaleagaga, le lua mafutaga ma le au savaliga i totonu o lou aiga, o tagata faifaatoaga, tagata faigaluega a le Malo, faipisinisi, ia, o i latou uma o lo o faapena ona faatauaina avanoa faapenei, talitonu e faapena ona le foifua ai le upu a le Atua. E avea ma faamanuiaga le Afioga a le Atua i lau savaliga. O ai foi se tau faavaivai, talitonu maua le faamalosiau a le Afioga a le Atua o se upu timai i le ola faatuatua. Ia viia le Alii i lau faia tatalo, tatou agai ai foi i totonu o le Afioga a le Atua. Tama, faamanuina lava lou suafa, suafa e silisili suafa uma lava, e tatau i tulivae ma laulaufaiva uma ona tautau. O oe lava o le Alii o alii, o oe o le Tupu o tupu. Tatau ia te oe le viiga, tatau ia te oe le faamanu ma le faaneetaga. Faapena ona tumau ia te oe le viiga e faavavau, faavavau lava. Faataga lou Agaga Paia, faauu le mea faigaluega, fetalai oe i lau upu faauuina, faapena ona suotosina i le fatu o le aluluina i lenei afiafi ia pau i eleele lelei, o tagata e sauni e faalogo ma fai lau upu, o le tagata poto lea e fau lona fale i luga o le papa. A fetaiai ma matagi ma afā ma le fesouaina o lenei olaga, o ia lena e mauaa lona tagata, o ia foi lena e tumau e oo i le gataaga. O ia lea fai mai lau upu a tumau e oo i le faaiuga e faaolaina lona agaga. Tama, talo faamanuia i so o se tasi, sila maimoa mai luga o le polokalame, ia faapena ona pai atu oe i le pai o le ola, pai o le faamalologa, pai o le faamalosiau, pai o le faatuatua ma toe foi ma manuia o le Atua. Foi ua faapena ona faamalosiau, foi ua maua le faamoemoe ma le faaolataga e ala iā Iesu le Keriso. Uia mai oe Tama i le Lea la tatou tilotilo i taiga i totonu o le Afioga a le Atua. Mai faavaitaitaiga ia le Kenese 5, pe a faapea e te moomia ona e tau agai i le Afioga a le Atua, o lo o faapena ona i ai le tagata na fai e le Atua i lona faatusa o Atamu. Na faapena ona fai ai foi e le Atua Eva i le ivi na tō mai lona itu, ina ia faapena ona patino i laua i le Atua, a o ia tonu lea na muaʻi taua e le Afioga a le Atua, o le Atalii o le Atua, Son of God, i le sa laitiiti o Atamu. Lea foi la tatou te vaaia i le gafa o Atamu, e i ai e tu e lua o le gafa o Atamu pe a maua se taimi e faitau i ai i le mataupu e 5, ia faapea ai foi le mataupu e 4, e aumai ai ia le eseesega o le gafa o Atamu lea sau mai ia Atamu e tau mai ia Noa, ma le itu lea faapena ona sau mai ia Kaino i le isi gafa lena, ae tau uma ia Atamu. Ae tilsila lelei la i ai, e i ai le eseesega o le toaiga olaga na ola ai i latou ia i le gafa o Atamu, Apelu, Setu. Setu ae tau mai lalo iā Noa i le 10 augatupulaga. O i latou ia na filifili e latou te vavae ese mai i le isi itu o le auaiga o lo latou tuaa o Atamu. Ae faapena ona savavali i ala o le Atua. Faapena ona usitaia le upu a le Atua. Faapena ona o latou matatau i le Atua. Ma faapena foi ona preserve ai e le Atua, pe na tausi mai e le Atua le gafa lena, ma faaui mai ai le gafa o le Mesia. Haleluia! E tau mai la i le, ia Noa o le augatupulaga e 10, na faapena ona faaumatia ai e le Atua le lalolagi tuai, ae tapena e le Atua le auaiga o Noa, na o tagata e toavalu, e ulufale atu i totonu o le lalolagi fou. A ua e silasila la i ai, i latou uma ia mai le isi itu o le gafa lea, na fano uma i latou i le lolo. Fano uma i latou e aunoa ma le faaolataga a le Atua, leaga sa taumanuō le feau e Noa mo le 120 tausaga. Mo le a le faamoemoe? Be separated from that of the world unto God, unto the Lord of Lords and the King of Kings, atu mai ai tatou ia liliu iā Iesu Keriso le Alii o le ola. So, e le i faapena ona natia le feau o le faaolataga i lena augatupulaga i le vaitau o Noa, po o le 10 augatupulaga. A o le taua la lea o le vaega lea ina ia o tatou maua, aisea e taua ai le mea tau o le vavae ese mai? Why is it important to live a separated life? Because truth matters. E taua le mea tau o le upu moni. E taua le mea moni. Afai o le mea moni e taua, ona o le alafua lea o mea tonu uma i le savaliga a le tagata. E fua i le Atua, e fua i le mea moni, e fua i le afioga a le Atua. Aua o le mea moni lea, e le mafai ona fesuisuiai. Truth does not alter. O mea uma i fafo mai o le mea moni, e fesuisuiai. E felanulanuai. Ae i le upu moni ma le mea moni ma le peresona moni o le Atua, the embodiment of truth, e leai lava se mea e fesuisuiai. Mea na e ala ai ona fai mai le upu a le Atua i le Atua lea. O le Atua lea o ananafi le aso e oo lava i le faavavau, e le suia. E mavae ma mamago le mutia, ae le mavae le afioga a le Atua, e tumau, e tu pea. So, why? Because truth matters, therefore man ought to make a special and important choice to remain or to be separated. Leaga o lo o tatou i ai le lalolagi ua filogia mea. Ua tatou i ai le lalolagi o lo o faapena ona i ai le mea tau o le agasala ma le mea tau o le faaolataga. I ai le malo o le pouliuli ma le malo o le malamalama. I ai le mea tau o le mea moni, i ai le mea tau o le faafoliga ma le le moni. So, e taua la ia i tatou ona faia sa tatou filifiliga. Aisea? Leaga a oo i le aso e tu ai le tagata i luma o le faamasinoga, te le o fai atu o le faamasinoga i tai mulinuu, te le o fai atu o le faamasinoga i luma o le nuu ma le saofaiga a matai, te le o fai atu o se isi faamasinoga, ae o le faamasinoga o lo o talia e faia i le lagi, i luma o le nofoalii o Keriso, ma le faamasinoga e faia i luma o le nofoalii sinasina o Keriso. Leaga o i ina e lau ai le iuga o mea uma. E mafai la ona aulelei mea uma i le lalolagi i le taimi lenei e le iloa lelei ai e le tagata le isi tagata, ae i ai le aso e faalia ai mea uma. Faalia ai mea na atiae e le tagata i vaofali. Faalia ai mea na atiae le tagata i tagutugutu o saito. Faalia ai mea na atiae le tagata o laau. Fai mai le upu a le Atua Paulo iā Korinito i le muamua Korinito e 3 lena, i le aso e susunu ai, e mū, e mavae le laau tagutugutu o saito ma vaofali. A o le tagata e atiae i maataua, le ario ma le auro, fai mai e faamamaina i latou, e tumau i latou, e matalasi i latou, pe a oo i le aso e tofotofo ai. O le afiga i gā o le faamasinoga. O lea la e taua ia i tatou, ua aumaia le tala lea i totonu o le tusi o Ieremia, le perofeta, i tua i le feagaiga tuai. Ia e maitaua lelei le tusi o Ieremia na tusi e Ieremia i le taimi tonu ua tapena ia le Atua e faapena ona taia ia sa Iuta i lona toasa. Ae le i faatoa logologo mai e le Atua iā Ieremia le feau o le Salamo. Ua leva na alaga le perofeta o Ieremia. O le umi o le taimi o le galuega a Ieremia i totonu o sa Iuta, 50 tausaga. 50 tausaga lena, ua fiu Ieremia e alaga le upu a le Atua e leai se tagata e salamo. Ua iloa le mea na tupu iā Ieremia, ua nofoai loa Ieremia ua le toe fia alu e alaga le upu a le Atua. Ae fai mai i lona nofoai ai i le le au i le alagaina o le upu a le Atua, na pei e susunu mai e se afi totonu ia te ia, ona o le upu a le Atua ua ia vaoia ae le alagaina i tagata. But once he uttered the word that was given by God, he received the peace of God in his heart. Malana savaliga. A o le taua la mo i tatou, na uiina mai e le Atua le perfecta, muamua mai iā Ieremia e le i oo i le taimi o Ieremia, e aumai le feau o le Salamo, aumai le feau e liliu atu ai le nuu, aumai le feau e lafoai tupua, aumai le feau e lafoai ala o le tagata, aumai le feau, mavae ese mai, mai le olaga lena, i le olaga ua tapena e le Atua mo outou, leaga e taua le tagata filifilia o le Atua. Muamua la ia Isaraelu, e faaigoa Isaraelu o le ulumatua, e faaigoa foi Isaraelu o le nuu filifilia. Israel is a chosen nation of God or a peculiar people. A tatou omai foi la i le feagaiga fou, e taua foi la i tatou o le augatupulaga filifilia, tatou le Ekalesia, maua se taimi e faitau ai i le muamua Peteru mataupu e 2. We are a chosen generation as well. I lona itu lona lua pe a o tatou faasino i le feagaiga fou. Lea la e tumau ai pea le finagalo lea o le Atua i le tatau ai le tagata ona vavae ese mai lona tagata mai le mea o lo o pisipisia ai le tagata i le mea e taumamaina ai le tagata o le Atua. Leaga o le faamoemoe o mea uma ia, leaga e paia le Atua. Fai mai le Atua, e paia au, e ala ai ona tatau ia i tatou ona faapaiaina. Hallelujah. Not because of us, but because of God. O le requirement la ua aumai e le Atua ia i tatou, fai le filifiliga a le tagata lava ia. Aua ne alu i le taiga. Aua ne alu i le flow o le olaga lenei ma mea o lo o tutupu i le siosiomaga e tatou te i ai. You have to willfully decide based on truth today because o lou ola lea i luga o le laina ma lou faamasinoga lea i luga o le laina ma lou taunuuga. Hallelujah. Lea la e taua ia i tatou, leaga at the same time, o lea e lumanai ma tatou le afi o lo o agai mai. O le faamasinoga lena ua folafola mai e le Afioga a le Atua. O lo o agai mai le afi. O aso uma e te alafai i le taeao, e taua o le aso fou. O le aso lena ua faapena ona atili ona latalata mai ai le afi lea ma le toasa o le Atua, ma le amiotonu a le Atua, ma le faamasinoga tonu a le Atua. A o lea ua auina mai e le Atua ave feau, pei ona le malolo ai le molia o le ava, e alaga le upu a le Atua. Fai mavae ma lima e faasusulu le malamalama i le lalolagi leaga e pogisa le lalolagi. A o le itu la e taua e aumai se faamamafa i le afiafi lenei, leaga e le gata o lo o pogisa le lalolagi, ae ua oo mai le pogisa i totonu o le Ekalesia, le tino o Keriso. E le aumaia la e le tiapolo, ae aumai e tagata. A o lea la e taua ia i tatou, o lea lava e taumanuo le upu a le Atua, ia faapena ona vavae ese mai. Lea la ua faitaua le mataupu e 20 ma le 35 o le tatou tusi o Ieremia. Fai mai le Afioga a le Atua, o le Afioga na oo mai iā Ieremia mai le Alii, i ona pō Ioakima le atalii o Iosia le tupu o Iuta. Ua faapea mai, ina alu ia oe i le aiga o Sa Rakapa, ma tautala atu ia te i latou, ma aumai ia te i latou i le fale o le Alii, i se tasi potu ma avatu ia te i latou le uaina e inu ai. Ona ou ave ai lea o ia Asenaia le atalii o Ieremia, le atalii o Havasina, Havasinia, ma ona uso, ma ona atalii uma, ma le aiga uma o Sarakapa. Ma ou aumai ia te i latou i le fale o le Alii, i le potu atalii o Hanana le atalii o Iketalia, o le tagata o le Atua sa tuaoi ma le potu alii, na i ai i luga o le potu o Maaseia le atalii o Saluma, o le leoleo o le faitotoa. Ona ou tuuina atu lea i luma o le fanauga o le aiga o Sarakapa, o ipu faaofuofu ua tutumu i uaina, ma ipu e inu ai. Ma ou fai atu ia te i latou, ia outou feinu i le uaina. A ua latou fai mai, matou te le inu uaina. Auā na poloai mai ia te i matou o Ionatapa, le atalii o Rakapa, i lo matou tamā, ua faapea mai, aua tou te inu uaina o outou, ma outou fanau e oo i le faavavau. Aua foi tou te fai se fale, aua tou te lūlū saito, aua tou te totō se tovine, aua foi ne iā te outou ia mea, auā e nonofo outou i faleie i o outou aso uma, ina ia tele ni aso e ola ai outou i le laueleele tou te aumau ai. Ua matou usiusitai i le upu a Ionatapa le atalii o Rakapa, lo matou tamā, i mea uma na ia poloai mai ai ia te i matou. Auā matou, aua matou te inu uaina i o matou aso uma. O i matou, ma a matou avā, o matou atalii foi, ma o matou afafine, aua foi matou te fai fale e nonofo ai. E le ia te i matou foi se tovine, po o se fanua, po o saito, a ua matou nonofo i fale ie. Ua matou usiusitai, ma matou faia e tusa ma mea uma na poloai mai ai Ionatapa, lo matou tamā ia te i matou. Na oo foi ina sau o Nepukanesa, le tupu o Papalenia i le nuu, ona matou faapea ai lea, inā o mai ia, se i tatou o i Ierusalema, auā o au a Kaleteia ma au a Suria, o le mea lea ua matou nonofo ai i Ierusalema. Ua e vaai ai i le mea taua na e taua mai ga i le fuaiupu e 11. The Rechabites has to make a powerful decision, determined decision. E o ese mai ai i luga i o i Samaria o Isaraelu sa i ai i tuaiga e 10. Ae o mai logo gofo i lalo i Ierusalema, i le mea o lo o i ai sa Iuta. Fai mai lea o le fuaiupu 12 faasolo i lalo. Ona oo mai ai lea o le afioga a le Alii iā Ieremia ua faapea mai, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o au, le Atua o Isaraelu, ia e alu, ma e fai atu i tagata o Iuta, ma e nonofo i Ierusalema, e lē talia ea e outou mea ua aoaoina atu, ia faalogo ai au upu, ua fetalai mai ai le Alii, o upu a Ionatapa le atalii o Rakapa, na ia poloai atu ai i ona atalii, e aua le inu uaina, ua tausia lava, ua latou lē inu ai ua oo lava i le aso nei, auā ua latou usiusitai i le poloaiga a lo latou tamā, a o au nei, ua fai atu iā te outou, Iuta, ua ou alafai atu lava, aua outou lē faalogo mai iā te au. Ua ou auina atu foi iā te outou auauna uma o perofeta, ua ou alaauina atu lava iā i latou, ua faapea atu ia outou toe fo'i mai taitasi le tagata ai lona ala leaga. Ia outou sauni lelei foi iā outou amioga, aua foi tou te mulimuli atu i atua ese e auauna i ai, ona nonofo ai lea o outou i le laueleele na ofoaina atu ai iā te outou ma o outou tamā. A ua le ua'i mai o outou taliga, ma o outou le faalogo mai iā te au. Ua e vaai i le taua o le vaega lena ua fetalai le Atua, mavae ese mai, o ese mai, lafoai, tupua na e tou te auauna ai, lafoai tou ala, ae tou omai, aisea? Pe a outou fia tumau pea i le eleele o lo o outou nofo ai, a leai, ave faatagata o tauaina outou. O ai la e agai mai? Nepukanesa ma Suria. O autau e faaaogaina e le Atua i le aao o le Atua e aoai ai lona nuu o Isaraelu mafua ua o latou liliu e, ua latou lafoai le upu a le Atua, ua o latou teena leo o perofeta, ua o latou le usitaia le afioga a le Atua. A o lea la e faaaoga e le Atua le auaiga o Rakapa i i, e fai ma faataitaiga i le taua o le upu na o latou maua mai o latou tuaa. Na poloai i latou e lo latou tuaa, po o le tamā lea e faapena ona tau i ai le gafa o le auaiga sa Rakapa. Aua ne i fetagofi outou i le uaiga. Aua ne i faia ni tou kovine. Aua ne i outou nonofo i ni fale fau, nofo i fale ie. Aua ne i outou lulu saito. Aua ne i ia te outou se fanua. Fai mai na o latou tausi le upu a lo latou tamā na aumai ia i latou. Ae faatusa le umi o le periota lea na tausi mai ai, o le va o le 200 i le 300 tausaga talu ona tausi mai e le auaiga lea o Rakapa le upu na poloai e lo latou tamā. Ua vaai le mata'u ma le usita'i o tagata ia i le upu na poloa'i ma faataatia mai e lo latou tuaa. A o lea la e fai mai le Atua, a o outou Isaraelu, o lea ou te avatua le upu ia te outou, ae tou te lē anaana i ai, tou te lē liliu mai, tou te lē usita'i i ai, ae fai lava le loto o le tagata. Vaavaai e. Whenever you are determined to go your way, God will always step aside and second your motion. But be rest assured, you will have no peace at the very end. I le taunuuga o lau savaliga ma le taimi lenei o lau folauga, e i ai taimi e te manao e fai ai pea lou loto, ae tu le finagalo o le Atua, fai mai lea o le Atua, leaga e le faavavau ona finau o le Atua ma le agaga o le tagata, e tu atu la oe e fai pea lou loto, ae ia e iloa e te le taunuu i se taunuuga lelei. Te le maua se moe lelei po e te moe, moe, te moe vavale, te moe savali, a, te moe e lē saoloto lou mafaufau, e oo i le ao ma le po. E lē mautonu lou tagata, e fememea'i, e atuatuvale, polepole vale. A, aisea? Leaga la e fua lau savali i lou siosiomaga. E le o fuaina lau savali i le Atua ma le upu a le Atua. A o lea la e taua, at the same time, o lea e aapa le Atua i le lalolagi o le augatupulaga lenei. Le a le feau le ave ma faapena ona alaga i le taimi lenei, Salamo, lafoai tupua, lafoai ou ala, liliu ese mai, be separated unto God. Lea la e taua ia i tatou i le afiafi lenei, se i faitau pe faauma le mea lea. Ah. Fai mai lea o le fuaiupu 16, Auā ua tausia e atalii o Ionatapa le atalii o Rakapa le poloaiga a lo latou tama, na ia poloai atu ai ia te i latou, a o lenei nuu, ua latou le faalogo lava ia te au. O le mea lea o lo o faapea ona fetalai mai ai le Alii, le Atua o au, le Atua o Isaraelu, faauta, ou te faaoo iā Iuta ma i latou uma o e nonofo i Ierusalema, lea, le malaia uma na ou fai atu ai e oo ia te i latou. Auā na ou fai atu ia te i latou, a ua latou lē faalogo mai, na ou valaau foi ia te i latou, a ua latou lē tali mai. Ua fai atu foi Ieremia i le aiga o Sarakapa, ua vaai la le taua o le mea lea, pe ma taofi. Ah. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o au le Atua o Isaraelu, ua outou usiusitai i le poloaiga a Ionatapa lo outou tamā, ma ua outou tausia ana poloaiga uma, ma ua outou faia e tusa ma mea uma na ia poloai mai ai ia te outou. Mea uma, mea uma. E le o fai mai, usitaia le afa o poloaiga, po o le 2/3, po o le 99% o poloaiga. Leai, fai mai na o latou tausia ma usitaia poloaiga uma, from A to Z. Ah. Lea la, fai mai le Afioga a le Atua, o le mea lea o lo o faapea ona fetalai mai ai o le Alii o au, le Atua o Isaraelu, e le motu le gafa o Ionatapa le atalii o Rakapa, ae tu mai sona tagata i ou luma i aso uma lava. Ua iloa le mea lea ua tupu i i? I le usitaia ai e Rakapa o le upu a le lata tama, e tausi e aua ne i paia se uiga ma isi vaega na taua, e ogatasi lelei ma le finagalo o le Atua. Lea la fai mai le Atua, ona e anaana le auaiga o Rakapa i le poloaiga na fai. Lea la, o le a ou faia ai le mea lea i le auaiga ma le gafa lea. E le motu se tagata o le auaiga lea e tu i le fale o le Atua. Lona uiga, e faaaoga e le Atua. O le a avea ma faamanuiaga e le Atua i tagata. O le a faaaoga ma vae ma lima o le talalelei a le Atua i tagata ola le faapaiaina. There will always a representative of God with regards to holiness if there is no one else that inclines to the voice of God on planet earth. E iai lava le tagata e toatasi, pe toalua, pe toatolu, ae fai mai Iesu, pe toalua pe toatolu, ou te iai i le totonugalemu o le tagata lena. Aisea? Because they have decided to be separated unto God, not to please man, but to please God. To fulfill the voice of God, the truth, and not in the sight of man. A o lea la e taua ia tatou te manao i se feagaiga fou, lea ua avatua le feagaiga fou. Fai lava si mamafa o le feagaiga fou i le vaega lea. A o le faamamafa la lea, o le faamamafa o la e ave i le Ekalesia. 2 Korinito lona mataupu e 6. 2 Korinito mataupu e 6. Fai mai le Afioga a le Atua, o lenei, o lenei foi, o i matou ua faigaluega faatasi ma ia, ua matou aioi atu ia te outou, ina ne i talia fua e outou le alofa tunoa o le Atua. Auā ua faapea mai o ia, o le tausaga e talia ai na ou faalogo ai ia te oe, o le aso foi e faaolaina ai na ou fesoasoani ai ia te oe. Faauta, o lenei le tausaga e talia leleia mai ai. Faauta, o lenei le aso e faaolaina ai. O le aso lena, ma le aso foi lenei, e taua o le aso lenei. Ua matou le tuuina atu se mea e tasi e tausuai ai, ina ne i tauleagaina la matou galuega. Ua iloa le mea taua i le Atua. Aua ne i o tatou tuua se mea e tausuai ai le tagata i lana savaliga. O le a le mea? Se mea e pio, se mea e faafoliga, se mea e faufauleaga e le ogatasi ma le upu a le Atua, e le ogatasi ma le finagalo o le Atua, e le ogatasi ma le persona o le Atua, e le ogatasi ma le natura o le Atua, ma totonu o le Ekalesia a le Atua. O le tino o Keriso lea ou te talanoa atu ai. Leaga o le feau lea, lea ave ia Korinito le Ekalesia e fetaui lelei ai le tino lautele o Keriso. A o lea la e fai mai le Afioga a le Atua, ou toe manatua lea o upu a Iesu i le tagata e na te tuua se mea e tausuai ai se tamaitiiti. Lona uiga o le tagata e mu'a lona faatuatua i le Atua faatoa faaolaina. Pepe i le faaolataga. Ae faia se mea e pau ai le tagata lea i le agasala, fai mai Iesu, sili ai ona nonoa se maaolo i lou ua, ae lafo ai i le sami loto seia e malemo ai. E mamafa le upu a le Atua i mea ia, leaga e taua le mea e tau o le vavae ese mai. Fai mai lea o le fuaiupu e 4, a o mea uma lava ua faailoa ai i matou o auauna a le Atua i matou, i le onosai tele, i puapuaga, i malaia, i atuatuvale, i matelaina, i tuuina i falepuipui, i fale taupulea, i galuega, i mataala, i anapogi, i le amio mamā, i le iloa, i le faapalepale, i le agalelei, i le agaga paia, i le alofa moni, i le tautala i le upu moni, i le mana o le Atua, e i ai foi auupega o le amiotonu i le itu taumatau atoa ma le itu tauagavale, i le viia ma le faaleagaina, i le tauleagaina ma le tauleleia, o i matou ua peiseai o e faasese, ae faamaoni lava. Peiseai ua le iloa, a ua lauiloa. Peiseai a oti faauta foi o lo o ola i matou. Peiseai ua aoaina ae le fasiotia. Peiseai o faanoanoa a o lo o olioli pea. Peiseai o matitiva a ua matou faatamaoaigaina nisi e toatele. Peiseai e leai sina mea o ia te i matou a o lo o ia te i matou mea uma. Aua ne i faaseseina oe i le itu le lelei. A o le taua la lea, 11 fai mai, outou Korinito e, ua matou matuā tautala atu ia te outou, ua tautala o matou loto ia te outou, ua le o taofia outou e i matou. Vaai e. A o outou lava loto ua taofiofi ai outou. Lona uiga, aua e te tuuaina le aufaigaluega, e fai lava le filifiliga a le tagata lava ia. A o lea la e fai mai le fuaiupu 13, O lea, ou te fai atu ia te outou pei o lau fanau, ia outou taui mai i lo outou foi loto mataala. Lea la i le upu la le 14 ou te manao faasolo i lalo, ia taofi mauina. Aua tou te amo faalegatasi ma e le faatuatua, auā pe faapefea ona faatasi o le amiotonu ma le amio leaga, pe faapefea foi ona mafuta o le malamalama ma le pouliuli. Ou te manao e faamalamalama le upu lea e faaaoga i i, leaga o le amo faalegatasi, ma e le faatuatua. O e le faatuatua le i i le gagana na tusi ai le Tusi Paia ma le context o lea e faaaoga ai, e le o faasino i le tagata la i fafo i o le pogisa, la i le lalolagi. O la e faasino i le tagata faaolaina o lea i totonu o le Ekalesia, ae le anaana i le upu moni. E ifo i tupua, e ola faaleogalua, e talapelo, e faafoliga, e le savali e ia tusa ma le upu moni. O le tagata lena lea e refer i ai le upu lea. Lea la fai mai, aua ne i lua amo faatasi ma le tagata lea, leaga e le, e leai se sootaga lelei a oulua i ina. Pei lava o Iesu ma Pelialo e pei ona fai mai Iesu, ia le upu i i le fuaiupu 15. Pe faapefea foi ona lootogatasi o Keriso ma Pelialo, o le Atua o temoni Pelialo. Ha, pe faapefea foi ona tofusia faatasi o le faatuatua ma le ua le faatuatua? Pe faapefea foi ona feagai le malumalu o le Atua ma tupua? Auā o i tatou o le malumalu o le Atua soifua, pei ona fetalai mai o le Atua, ou te nofo i totonu ia te i latou, ou te savali foi i totonu ia te i latou, e fai au mo latou Atua, e fai foi i latou mou tagata. O lea, ia o mai ai outou nai totonu ia te i latou, ma ia outou vavae mai. Ua fetalai mai ai le Alii, aua foi tou te papai atu i se mea leaga, ona ua ona ou talia ai lea o outou. Vaai i le upu na e aumai i A vavae e le Atua se mea ia te ia, e vavae ese mai se mea e leaga ai, ae vavae i le mea e lelei ai. Na vaai, o le Ekalesia lea e ave ai le upu lea. Leaga o le ia i totonu i i le faaleogalua. O le ia i totonu o le Ekalesia le mea e tau o le amo faalegatasi. A o lea la e fai mai le Atua, pe a e alu e faitau le tala i le Ekalesia o Laotakaia i le Tusi o Faaaliga ma Mataupu e 3, e luai mai e Iesu i fafo le tagata e ola faaleogalua. Haleluia! O a mai tatou i lenei afiafi? E lagona le pai atu o le Atua ia te oe. Aua ne i faamaa lou loto, leaga o lea e fai mai le upu a le Atua, o le poloaiga le mea lea. E le o se tuualalo a le Atua le mea lea. Ia e iloa lelei, e le tuualalo le Atua i le tagata. O ai le tagata e tuualalo mai ai le Atua? O le Atua e poloai i le tagata. O le Atua, o le Atua lava ia e silisili le Atua. E maualuga le Atua. Ae vaai i le faapalepale o le Atua, lea e ala ai ona valaau le Atua i le tagata. That is the mercy of God. That is the graciousness of God. That is the loving kindness of God. E reach out ai le Atua i le tagata o lo o faapena ona i ai le lotolotoi o le amo faaleogalua ma le ola faafoliga, ae vavae ese mai oe. Fai mai, lea fai mai, o lea ia outou, ia omai ai outou nai totonu ia te i latou, ma ia outou vavae mai, ua fetalai mai ai le Alii, aua foi tou te papai atu i se mea leaga. Aua e te alu ma ave se mea leaga, taatia ai le mea leaga i le mea na i ai le mea leaga. Leaga o le filifiliga e te pisia i le leaga, o le filifiliga e taumamaina ai foi oe. Lea la fai mai, taatia le mea leaga i le mea e i ai le mea leaga, sau e alu i le mea e i ai le Atua, leaga ua poloai tatou e le Atua. Fai mai, a e faia le mea e tatau ona fai muamua lena, fai mai lea o le Atua, ona ou taliaina lea o oe. Then I will receive you to myself. Ae a faapea e te amo faalegatasi ai pea, lona uiga o le tali, e le o taliaina oe e le Atua. Aisea? Leaga o la e te faia mo le faafiafia i tagata. For the sake of friendship, for the sake of companionship, for the sake of unity. E i ai le mea e tau o le unity e le ogatasi ma le upu a le Atua. A lea, o le amo faalegatasi, o le unity na. e le fiafia i ai le Atua. O le unity e fiafia ai le Atua, vavae ese mai i le Atua, fai mai lea o le Atua, ona ou taliaina la ia lea o le tagata lena e faia e tusa ma lau upu. Lea la fai mai le 18, e fai foi au mo outou tamā, e fai foi outou mo ou atalii, mo ou afine, o fetalai mai ai le Alii ona le, e ona le malosi uma lava. E faaauau le fuaiupu muamua o le mataupu e 7 gata ai lea. O lenei, le au pele, ona ua ia te i tatou o ia upu ua folafolaina mai, ia tatou faamamā ia te i tatou i mea uma, mea uma. E le o nai mea, leaga laiti, leai, mea uma, mea laiti, mea feoloolo, mea tetele, mea tugā, mea matagā, mea maasiasi, mea faaleogalua, fai mai mea uma e leaga ai le tino. Ia, tino lea, body. Atoa ma le agaga, a ia faaatoatoaina lo outou faapaiaina i le matau i le Atua. Ua iloa le mea e ala ai ona le mafai ona faaatoatoaina le faapaiaiga o le aualii i le amo faaleogalua. Leaga e le o i ai se matau i le Atua. Mea na e ala ai ona latou faia mea i le mata pulepule. Aisea? Le o i ai se matau i le Atua. They think into themselves that God cannot see them. Leai, e faapea talitonu ai i le mea lena, alu e faitau Luka e 12. Na e fai mai ai le fetalaiga a Iesu i le aufalesaio la e faapena ona amo le gatasi leaga e faafoliga. They were called by Jesus as hypocrites. E faafoliga, e mata i le mata pulepule. Fai mai Iesu, e i le aso e alaga mai ai mea uma na e tou te fafaua i tua o tou fale. Ae alaga mai luga o apo o fale, se i faapena ona iloa e tagata uma lava. Le a se mea o e taumafai e natia a mea e le o iloa e le Atua? Le a se mea o e tautaotaomia ua e faapea ifo e le o iloa mai e le Atua? E le o iloa mai e lou tuaoi, e le o iloa mai e lou toalua, e le o iloa mai e le ekalesia, e le o iloa mai e le nuu, e le o iloa mai e le falefaigaluega. Uso, la e iloa mai e le Atua. Leaga o le Atua e ati lana silafaga. Sili ai lana sefe lota malosi, ae fai le mea la e fai mai ai le upu a le Atua. O le malosi aluvale le faafoliga, a o le malosi aluaoga o le ola e vavae ese mai ina ia ola faapaiaina i le Atua, e tapena ai le tino mo le Atua, tapena ai lou agaga mo le Atua, ae faia i le matau i le Atua, ona mafai lea ona faaatoatoaina lea o le tagata. Haleluia! O le auaiga lea o Rakapa, se i tatou toe foi mai i. Ese le taua leaga sa i ai le aso na feiloai ai le tamaloa lea o Mose ma le aiga o lona toalua, lea ua tatou iloa mai o i Mitiana. E i ai le aso, e i ai le isi aso, ua omai le nuu o le Atua ua taitaiina mai e Mose. O lea la a o i Kanana. Te maua le tala i ina i le tusi o Numera mataupu e 10. O Papo le igoa o le tamaloa. Fai atu i ai Mose, o Papo, se sau tatou o. E tele mea matautia ua tapena e le Atua lea mo le nuu lea. Ma tagata ia, o eleele, o feagaiga, o folafolaga, o le nuu e tafe ai le susu ma le meli, o le faaolataga, o le faamalologa, just mention. O manuia o le tino nei, manuia o le loto, manuia o le ola atalii, e maua uma ai i leaga o le Atua lea ua fetalai. Fai mai le valaaulia a Mose, se sau tatou o. Te manao e te manuia foi i le mea lea. Te manao e te maua le mea lea. Ae fai atu o Papo leai, o au toe foi i o i lou nuu. Ae fai mai, na toe augani atu i ai ia Mose i le tamaloa. Fai mai se sau o Papo, o oe o mata o i matou Isaraelu i le vao, matou te le i uia muamua le mea lea ae te iloa, o oe te malamalama i le ala lea, o oe o le avea ma faamanuiaga i le nuu lea. Uma lea o le tala i ina e te le i, e te le maua ai se filifiliga na fai e Opapo. Ae te toe maua pe a e toe sau i le tusi o Faamasino, o i ina o lo o taua ai le auaiga o Opapo. O lea ua i totonu o eleele o Kanana, maua se taimi e faitau i ai le mataupu e fa. O lo o taua ai le tagata e igoa ia Iaeli, sa nonofo ma le tagata e igoa ia Kaveru, o le atalii o Opapo. A o lea la ua nonofo i totonu o eleele o Isaraelu, a eleele o Manuia. O le a le feau na e tau mai na? Na fai le filifiliga a Opapo, pe toe foi i Mitiana, pe o le a o ma le nuu o le Atua. A o lea la e tatou te iloa i i le augatupulaga lea, na fai le filifiliga tonu a Opapo. Taatia ia le manuia, taatia ia eleele o Mitiana, e leai ni folafolaga mo eleele na. Leai ni folafolaga mo le nuu lena ma tagata na. Na o le pau la lea o le nuu e ese mea ia e folafola ai, o manuia o le Atua, manuia nei, manuia le ola e faavavau. Lea la, o le a le feau lea e tau mai ai? Obab separated himself from the Midianites and separated himself unto the God of Israel and the people of Israel. Lea la na faapena ona faamanuia i ai, maua lana fanau ma fanafanau o ana fanau i totonu o eleele o Isaraelu, o tagata na matautia foi le faaaogaina e le Atua. Aua o Iaeli na le fafine lena, lea na fasiotia Sesera. Lea na ia tutuia le ulu o le tamaloa lea o le taitaiau i le fao, ma fasiotia faatoilalo ai le autau lea na osofaia le nuu o le Atua. Vaavaai i ai, matautia o ala o le Atua e laveai mai le tagata ina ia avea ma faamanuiaga le tagata i ona nuu, ia avea ma faamanuiaga le tagata i tagata e le iloa le Atua o Isaraelu lea. The same principle lea e apaapa atu ai le Atua lea ia te oe Samoa ma tagata e faapena ona au i ai le feau o le faaolataga o lo o taualaga e tagata o lo o momolia le talalelei. Se i liliu mai, se i vavae ese mai se tagata mai e fano i e o le a faaolaina i le aao o le Atua malosi lea. Haleluia! Lea la e oo mai ai i le auaiga lea o Ionatapa o lo o faapena ona taua i i. E i le tagata o le gafa lea na faapena ona tu mai i le taimi o le tupu o Ieu. O le tagata na igoa o Rakapa, na tutū faatasi ma Ieu, le tupu o Isaraelu. O ia lea na faapena ona faataunuuina upu na fetalai ai le Atua iā Elia le perofeta i le taimi na fasiotia ai ia Iesepela ma Apo. Tagata lea o Ieu. Ae fai mai o le tagata na o laau faatasi, lotogatasi, tutū faatasi, tau faatasi, o ai? Rakapa. Tagata o le auaiga lea, na o latou fasio, na la fasiotia faatasi ma Ieu perofeta o Paala i le aso e tasi. E matautia le mea lea. Le a le mea lea ua faapena ona faailoa mai i le maelega o le tagata e tu i le Atua ma tuu atu lona auaiga i le Atua, na iloa i lona olaga ma lana savaliga. He was determined to live a separated life. Hallelujah. O a mai oe? E faasavea tu vaelua po o lo e faapena ona e vavae ese mai mai le mea e pisipisia ai oe ma le mea e amo le gatasi ai oe, ae e tu i le mea e talia ai oe le Atua. Lea la e taua ai, na fai le poloaiga a le toeaina, lo latou tuaa lea, mo lo latou auaiga. Ua iloa le tagata e i ai le tofa faale-Atua, e faia le filifiliga tonu e vavae ese mai mai le amo faalegatasi leaga e manatu i lana fanau. E manatu i ona tagata e tupuga mai ia te ia. Ua iloa e le tagata lea e le muta i lona gafa. Aisea? Leaga o le tagata e auauna i le Atua soifua. Mea na e leai ona faaigoa e le Atua ia lona peresona iā Isaraelu, o le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, ma le Atua o Iakopo. E le, na ona faasino i le augatupulaga. No, ua iloa le mea e ala ai ona faaaoga e le Atua, o tagata uma lava ia ua feoti. O le uiga e faaaoga ai e le Atua, o la e feola tagata lena, leaga e lo o soifua le Atua o Aperamo. O lo o ola Isaako, leaga o lo o soifua le Atua o Isaako. O lo o ola Iakopo, leaga e soifua le Atua o Iakopo. Haleluia! O a mai oe? O lo e auauna i le Atua soifua po o lo e auauna i le tupua? A o lea fai mai na fai e le tagata lea le faatulagana mo lona taimi ma lona auaiga e mulimuli mai ai. Ua e vaai le taua o le filifili faatasi ma le Atua, e vavae ese mai. Sa i ai le filifiliga na fai e lona tuaa o Opapo, lea ua manuia ai tagata ia ma nofoia ma tau, ae le o le tagata Isaraelu. A o le ata lea o lo o momoli mai Anuese, ia maua so tatou tofi, ia maua se avanoa e fesootai atu ai i le pogai ina ia o tatou feinu i le sua o le pogai o Keriso lea, ma faamanuiaga ma folafolaga ma feagaiga na ave e le Atua ia Isaraelu. It's all because of the grace of God. All because of the loving kindness of God extend toward the Gentiles. E fai mai lea o Paulo iā Nuese, Nuese, aua tou te mitamita, ua fesootai outou i le pogai o le vine. Ah, savali ma le faikeke. Ia e manatua e te faamanuia iā Isaraelu, talo mo Isaraelu, agalelei iā Isaraelu. Ah. Aua aga faigofie i le Atua na aveese Isaraelu le talitonu. Le a le mea la faigata ai na aveese le la o le oli i vevao, pe a faapena ona le iloa lona tulaga i totonu o le saofaiga lea ua tapena e le Atua. Lea la e taua ai mo tatou. E manatu mai le Atua ia te oe. Aua ne e nofoai i le tulaga o lo o i ai le mea e tau o le amo faalegatasi. O na e te fia auauna i le Atua, na e te fia tapuai i le Atua, na e te fia lagona le mamalu o le Atua, o na e fia faaaogaina oe e le Atua. Ae fai mai le Atua, e le mafai ona e vaaia mea na pe a e le vavae ese mai. Leaga fai mai, e muamua le vavae ese mai, faatoa talia ai oe e le Atua. O le Atua le in order mea a le Atua. E le faasapasui, e le faasoesa, o le upu faa-Samoa lena. E le faasoesa le Atua pe o tagata. A o lea la e faafetai i le Atua, o lea ua tautino le auaiga o Rakapa i le aso lea. Ina ua aumai e le perofeta laulau atu e Ieremia le uiga i luma ia i latou, ma fai atu fetagofi ma outou feinu. E le o se faamanatuga le mea lea na tau fai. Leai, o le tofotofoina o lo latou faatuatua, pe latou te soli le upu na aumai e lo latou tuaa, pe o le a latou tutū e faamalie le manaoga o le taimi, le vaaiga a tagata ma le, tau, ma le faalogologo i leo o tagata. Ae fai mai, na o latou tausi le upu a lo latou tuaa ma faailoa. Haleluia! O a mai lau savaliga i lenei afiafi? Afai ua fetalai le Atua i lou loto, vavae ese mai. Se i ou talia oe, se i ou faamama ia te oe, se i ou faapaia, se i ou faaatoatoaina oe. E le mafai ona faia e le Atua le faaatoatoaina ma le faapaiaina se i vagana ua e filifili e vavae ese lou tagata mai le amo le gatusa. E le faia e le Atua mo oe le mea lena, e fai lava e le tagata lava ia. Haleluia! A o le avanoa e faapena ona faasafua e le Atua mo tagata uma lava ina ia aua ne i tuuaina fua e pai ma lafai. Aua ne i e tusilima o ai e mafua nou. Fai lau filifiliga poto, a e filifili e te agai i le taumatau, ona faapena foi lea ona agai le Atua i le taumatau. A o le aso lenei, leitio fai mai le upu a Paulo, o le aso lenei, o le aso o le faaolataga. E le o taeao, e le o anafi, o taeao o le mea lilo, o anafi o le talaga. A o le aso lenei, o le taimi nei, e faamautu lava lou faaolataga i le taimi lenei. Afai ua fetalai le Atua i lou loto i le po lenei, ma e tepa taulai i le fetalai o le Atua e aumai le aiga o Sa Rakapa e faailoa mai ai tagata na tausi le upu na ave e o latou tuaa ia i latou, a o Isaraelu na o latou lē anaana i le upu. Le a le mea na iu i ai sa Iuta? Na faatafea, vaavaai i le mea na iu i ai. Na taunuu 70 tausaga. Na faatafea. E le i toe foi mai le augatupulaga lena na o i le tafeaga. Ua iloa le augatupulaga lenei lea e fetalai i le Atua i le taimi lenei, ae le liliu ese mai le mea tau o le amo faalegatasi, o le faafanoga foi le mea la e faatali mai. Leaga ua fetalai le Atua ma aumai le taunuuga. Unless we separate ourselves from living a life that is unequally yoked with unbelievers, be separated unto God, maua ai le faaolataga a le Atua. Agalelei mai le Atua. A o le faaiuga, fai mai le Atua ina ua toe avatu le upu iā Ieremia e ta'u i le auaiga o Rakapa, o le a le i ai se isi e tasi o le auaiga lea e faapena ona lē tu i le mamalu o le Atua ma faaaoga e le Atua i le fale o le Atua. Lona uiga, o le a i ai tagata o augatupulaga uma o le auaiga o Rakapa e tu e faaaoga e le Atua. Haleluia! O e manatu e faaaoga oe e le Atua. O e manatu e faaaoga lau auaiga ma lau fanau ma ou tagata i le Atua o lo o i totonu ia te oe. O au fanau o lo o i totonu ia te oe. Ae ala ai ona tumau ona tulai tagata lena ma taunuu o le a le fano se isi o lau fanau ma lou aiga. Mafua leaga e fai e oe le filifiliga i le aso lenei. E fai e oe le filifiliga ona faamanuia lea o oe, faamanuia foi ma lau fanau e mulimuli mai ia te oe lena i totonu ia te oe. Haleluia. Faamanuia le Atua ia Samoa i lenei afiafi. Tama, faafetai mo lau upu. Faapena ona pai atu oe i tagata o lo o moomia ona mavae ese mai, mai le ola le faapaiaina ma le ola le matau ma le amo faaleogalua. Mavae ese mai ia te oe le Atua o Ieova o au. Se i faapena ona e talia le tagata ua le pai atu i se mea e tau le mamaina ai, a ia tau mamaina ia te oe Keriso. Aua e paia le Atua, ma faapena ona mafai ai ona faaatoatoaina, ma faamamaina, ma faasaunia mo oe le faatoa faiava, ae faia i le matau ia te oe. Faamanuia oe iā Samoa mai lava i se aupito matua, e oo lava i se aupito iti. Faamanuia le tino Keriso. Faamanuia Isaraelu. Faaola mai ai lou filemu iā Ierusalema, ona o le suafa o Iesu. Amene. Faamanuia le Atua i lenei afiafi, agalelei foi le Atua i faiga malologa ma le tapena atu ai i le Aso Sa o muamua a taeao, ona o Iesu. Amene ma amene. E ua tupu matagi i liu o vaa, o faalavelave ua sao pea lava, o le aso ma lona gagana, pei o le lou ma lona fuata, se ai o uta e le po mai.